kabwentay ti kankanta tayo. Sagutay ti puspuso kararwaken isip tayo. Tapno may kari tayo nagdayaw ti Apo. Sagutay ti puspuso kararwaken isip tayo. Tapno may kari tayo nagdayaw ti Apo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Idaton tayo iti Diyos, ti panunot, isip, nakem tayo, ti amin tayo, ta iso, ti kangrunaan, iti biyag tayo. Agtalek, agdaydayaw, ken mamati tayo ken kuana. Tapno nga rod may karita ang makiranod, iti dahi tinasantuan a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Si pupuso tayo apagbabawyan ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Itinapakumbaba anakem ko na tayo, agkonpesarak iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko, basul ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin na angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasi dakuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika, Kristo mga asika. Kristo mga asika, Kristo mga asika, mga asika. Apo mga asika, asika, Apo mga asika, mga asika. When Apo mga asika, Anak, anay langitan, Gloria at Espiritu, Ana Santuan, Gloria
iti Dios ti kangatuan kapya kadagiti amin at tattao anang imbag ti panagnak nakemda ay langitan nga ama daydayawin da ka agrukbab kam ken ka agyaman kam ken ka kapuy ti ayang mo alay langitan gloria ti Dios sama ti kangatuan gloria ti Dios anak anay langitan gloria ti Espiritu ala santuan gloria iti Dios ti kangatuan Apo Jesucristo bukbugtong anak Cordero iti Dios anak ti Ama unasem ti basbasol ti lubong kasyan na kami atim tuy arararaw mi sikasito tugaw iti makanawan ti Dios Ama kasyan na kami denggem tuy arararaw mi gloria ti Dios sama ti kangatuan gloria ti Dios anak anay langitan gloria ti Espiritu ana santuan gloria iti Dios ti kangatuan gloria sana gloria alleluia gloria sana gloria alleluia sana ti kangatuan sana sikalaeng iti nasantuan sikalaeng iti kangatuan iti timpuyo ti Espiritu Santo ti gloria ti Dios Ama amen
mararag tayo. Apo, ipaay mo kadi, tasaganaen, tarabayan, ken kuykuyugan na kamlat tatagrasyam, tapnokan kanayon anapasnek, ken narigta kami nga agaramid iti naimbag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw iti libro ti kinasirib. Gaputa na bigbig kuwa may sa aklaay nga tao, nagkararagak ket naikanak ti pannakaawat. Imay kanyak ti espiritu ti kinasirib, imbilang kuwa napatpategim ti trono wenno korona. Awan serserbi ti kinabaknang numayas pingken kuana. Sana mapatasan dagiti agkakangina nga alahas, nugatad na ti pagsasaritaan. Nuy dilig ti kinasirib, mayarig iti sangapirit a darat ti amin na balitok ti lubong, ket pitak laeng ti pirak. Impang pangrunak ngemiti salunat ken kinataer wenno kinapintas. Pulos asaan ako mudrep ti ranyag na. Ket kinaykayat ko ti kinasirib, ngem ti daduma a silaw, idi may ti kinasirib, kadwana asimmangpet dagiti agkakaimbag gabanag. Saan na marimbawan ti kinabaknang nga inted na kanyak. Ti sao ti Apo. Hagiyaman tayo ti Diyos. Peneken na kami, iti diagbalbaliw ngayat mo, Apo, tapno makapagkanta ken naragsak kami. Penneken na kami, tidagbalbaliw nga ayat mo, Apo, tapno makapagkanta kinaragsak kami. Isurom kada kami, ti kinababa ti panagbiag mi, tapno sumirib kami. Nabayag pay ayaw, Apo, ti panangtalyaw mo kanyami, dagiti adipen mo, kasyam kadi. Penneken na kami, tidagbalbaliw nga ayat mo, Apo, tapno makapagkanta kinaragsak kami. Binigat kadi a penneken na kami, ti diagbalbaliw nga ayat mo, tapno makapagkanta ken naragsak kami. Iti unos ti panagbiag mi. Padwemmet ita ti ragsak mi, akas iti panang paladingit mo kada kami, bayat ti tawen a panakariribok mi. Penneken na kami, tidagbalbaliw nga ayat mo, Apo, tapno makapagkanta kinaragsak kami. Ipakitam kadi kada kami nga adipen mo dagiti nakaskas daaw nga aramid mo. Ipakitam met kadagiti kapututan mi tinadayag abileg mo. Bendisyonan na kami kadi Apo a Diyos mi, pagbaligyan na kami ti amin nga aramid mi. Penneken na kami, tidagbalbaliw nga ayat mo, Apo, tapno makapagkanta kinaragsak kami. Ti may basa na adaw ti surat kadagiti Hebreo. Si bibiyag ken nasamay ti sao ti Diyos. Natadem ngem ti uray anya akampilan nga agsinumbanger ti tadem na. Ket salputen na agingga ti pagsabatan ti kararwa ken ti espiritu. Ti pagtugmukan ti nasusuupan ti tulang ken pata. Ket ukumen na dagiti taregagay ken pampanunot ti tao. Awan ti naparswaan na ilinged ti Diyos. Si papanayag amin iti imatang na. Ket isu ti pangidatangan tayo, ti biag tayo. Ti sao ti Apo. Hagiyaman tayo ti Diyos. Alleluia, alleluia.
Apo at dakuma kada kayo. Tipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Agrubrubwat ni Jesus apumanaw idinagtaray ti maysa tao anapan ken kuana. Nagparintumeng iti sangwanan na ket nagsaludsod. Naimbag a maestro, anya ti aramidek tapno magunod ko ti biag nga agnanayon. Apay nga awagan nak iti naimbag kinuna ni Jesus. Awan naimbag no dilaeng ti Dios. Ammom dagiti bilbilin, di ka mamapatay, di ka makikamalala, di ka agtakaw, di ka agsaksi iti ulbod, di ka agswitik, agraem ka kadagiti nagannak ken ka. Maestro insong bat ti tao, manipod kinaubing ko, tinungtong palko amin dagitoy abilbilin. Minatmatan ni Jesus asi aayat ket kinunana ken kuana. Addamay sa apagkurangam, in kailako ti amin asanikwam, samo ited kadagiti na panglaw ti paglakwam, ket addanto kinabaknang mo sa dilangit. Kalpasan na umay kasumurot kanyak. Idinaisao ni Jesus daytoy nagladingit ti tao, ket sililiday apimmanaw, agsipod tanabaknang unay. Inwaras ni Jesus ti panagkita na, sana kinuna kadagiti adalan na. Nagrigat ket din asumrek dagiti nabaknang iti pagarian ti Dios. Nasdaaw dagiti adalan gapo kadagitoy asauna. Ngem intuloy ni Jesus tinagkuna. Anak ko nagrigaten ti sumrek iti pagarian ti Dios. Nalaklaka ti ilulusot ti kamelyo ti abot ti dagom. Ngem ti isiserrek ti baknang iti pagarian ti Dios. Ad-addamanen ti siddaaw dagiti adalan, ket nagsisinnaludsod da. Si asino nga ruden ti maisalakan. Minatmatan ni Jesus ida sana kinuna, saan ama aramid ti tao daytoy, ngem kabailan ti Dios. Takabailan nga aramiden ti Dios dagiti amin abambanag. Adtoy kinuna ni Pedro, binaybayan mi amin ket simmurot kami ken ka. Pudno dayta ket ibagak kada kayo kinuna ni Jesus kadakwada. Si asino man amang panaw ti balay, wenno kakabsat, wenno nagannak, wenno annak, wenno dagdagana gapo kanyak, ken iti naimbag adamag. Ad-adunto ti awaten na ditoy abiyag. Awaten nanto tinasursurok pay ngam ginasgasot abalbalay, kakabsat, nagannak, annak ken dagdaga, agraman pannakaidadanes. Ket iti mapasungad a panawen, awaten nanto ti biag nga agnanayon. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti maypay ken ka o Kristo. Alain. Usarin yun. Ipaturog yun. Naimbaga bigat tayo amin, Apo. Ni, natay kay samot tayo. Good morning. I miss you. Kung handak nga mamiss, dihaan, apay naglaing kayo. Good morning. Apay nga dati dito simbaan. Kayat tayo ti mapanjilangit, haan? Ne, hello. Kayat tayo ti mapanjilangit? Sino ti mayat ti mapanjilangit? Ingato naman ti imana. Ne, apay da kayo nga daduma makimismisa kayo nga manyo kayat papanan nyo nga rod. No kaya yun di mapanjilangit, kalpasan dahi tinasantuan amisa, ingkay to ilako amin asanikwayo, itadyo kadagiti na panglaw, sumurot kayo kanyak. Sino mayat? Awan nga talaga. Apaya? Gitaan nyo, awan mo mayat nga panjilangi gaya. Kakunana, kayat tayo ti mapanjilangit, datay amin, awan problema day ta. Nya, katat ti kondisyon, kunan ni Apo Jesus ta day tinaba nang ngarod niya, napan, nagtaray, nagparintumeng, kunana ke Apo, kunana. Anya ti aramidek tapno magunod ko ti biag nga agnanayon. Kunan ni Apo Jesus,
Di ka agtakaw, di ka agswitik. Apa hindi raman ti agchismis? Ay, mamarapardaya. Di ka makikamalala. Dayawom da amam kinam, di ka mamapatay. Kuna da ito'y tao, nasingpot mat adatoy, kuna na, apo nanipod kinaubing ko, tinungtong palko dagita abilin. Ammo ni Apo Isos datoy. Takuna ni Apo Isos, adapay kurang mo. Anya ti kurang mo? Ingkaila ko amin asanikwam, ited mo kadagiti na panglaw, sumurot ka kanyak. Nagawid asililiday. Taapayan na ba ng unay? Kitain nyo niya. Iso nga tayo ibagak, sino mayat nga pandilangit, ilako na amin asanikwana, ta ited na kadagiti na panglaw. Awanan, sino pa'y timaya nga rod? Ited yo kadagitay kaarubayo nga awanan. Dagitay agtugtugaw ijay nga agsasalong kape ijay kaaruba yung ano mapangkay umaway kung kunada na isuda pangitidan nyo dagita kwartayo dagitay makitkita na kayo nga mapanagtrabaho nga addadanad jay nga sito isuda naglay grigat ti agtrabaho addadan tanga nakadalikap agbilbilag ka ti Eric di da ka umay tulungan inton nakapabayo ka ni kukwamet ko na yun laman. Kaya ayaw mapanjilangit? Naminsan pa'y kaya ayaw mapanjilangit? Laing ka ito. Kitaan nyo madi nga talaga. Aglaban, di jay kayat tayo tina-espirituan kin di jay no surutin tayo dati imbaga ni Apo Jesus. Kasi kamamat. Kakaasi ka nga nagpabasa. Kaasin Apo Diyos, nagbalay gida anak mo. Agtrabaho damutan, masimpamot tabalay mo. Nakagatang ka mo ti kayat mo akanunan. O tatama makagatang ka kayat mo akanunan, maiparitan ta, diabetic kamutan. High blood kamutan. Idi awan igatang mo, Apo mayat payla amin. Tatama adda maka, maigatang mo, madimutan. Kaya mo ti gumatang ti kanumon. Adda mo mayat nga pagturugam kin kuamon sakuna ni Apo Dios king ka oy may kanta alaeng ay madia nagrigrigatak pinagsakripisyo ak sa tatalaen nak isugarod nga adu dagitay no pimusayon kada kayo ka agsubli da pay ladtoy daga apaya luganan dan to badwan nyo nangisit agkisikisiw tumatan niya badwan nyo nangisit anya tibilin mo nanang dati kwintas ko hamo inten idinatayak ipasurot yo ingkay ikali diyan ti pansyon ko tay singsing ko inuyos ni Gurya idinatayak ang gitaan nyo uray na tayon maikabisa na payla agtatakaw iso nga umul apaya nga agsubli ko nada ta nakarola unay ti attachment tayo iti material abanag. Iso nga kunan ano kaya mo pumusayan matay kan ay ambay Apo pangasim. Ndakay kuma limaban kayo a mayor. Katugtugaw mo may kantalaeng kan ori ka nasaya at kamok kunan ni Apo na namag paymet anya ka mo. Halar ko na makini Apo Dios. Kasjay ngamin, no daduma, no nakaro ti attachment tayo, iti material nga banag, iso ti mangriribok mangdadael kada tayo. Sangka ulit tayo Apo niya, ulit-ulitin tayo. Ti sanikwa, kwarta, toray, pannakaidaydayaw, haan adakis dagitoy. Haan nga dakes ti adda kwarta na uray no ado ti kwartam haan adakes. Timang pagbalin kanyam nga dakes no bukudam no gundawayam ni kabsat mo tapno umad ado pay dayta a kwartam. Dayta sa ni ko haan adakes no damo na tawid mo adamo na pundar mo haan nga dakes. Haan adakes. Ti dakes no pagbalinam nga nga to ti balyo na dayta sa ni kuangam ti padam nga tao ay Apo madadael madi narigat haan nga dakes ti ayuda ti kagurgurak nga dingdinggen
Aglakdan no bigat. Allah po, ayun na tayo, ayuda tayo. Allah, ang mga ano, indulin na ta ni Kapitan. Ay, apo, dagitoy nga para iwaras, aya. Api, kalaklakdan matay kan. Kasi aaritos ka mo tinagdadakkelan, kada sisisingsing ka mo ti agsilap-silap, uri mapang ka makigapas, ingatong-ngatong pa, agraramang kagidia. Ngam na nag-lockdown nun, ay apo, kasla hindi nagiwaras tayo ti ayuda, dagitay naggapo ti Caritas, di kad nagdakkel di bag tayo niya. Apo, dagitay nadamag ko, dagitay pastoral leader, at da complain di panunot da, kunana, kakaasyak nga ng kuy-kuyo, gini antine, awampay kukwak, nagdakol, nagado di na itod ka dakwa na, apo, Diyos ko, siya pa'y nagberbirok ti traktor, apagluwar, di na kamlaki inikan niya po pa. Ay, agsaksaki, gayam na kaya nagayam, iso naman. Piman, nagibulsa sardinas ka nakalegings, di bimukol. Hindi apan na idaanon diya nga makaumay ito'y kinsalikad na di may sa sardinas, piman, bimababayan, bimukol. Kano dat duma kakabsat, haan nga dakes, ngam no, haan nga para kada tayo, no day tay, no makontrol tayo, dagitoy gagam tayo iti material nga banag, ay namnamhaan tayo, ang mapantayo, mga makikadwa kini Apo Diyos, ngam no da tayo ti number 1, nga mangiruruman kini kabsat tayo, ay katalag, awan progreso ti lubong, oresin no agtugtugaw, at dapay amamok, gapot agsakit di jay kabalay mi nga maysa, hingkay balunan, gumatang kayo met ati prutas ta baring lumaing met di pasyente takanen na gasam inusar ko jilugan ti bigat aho apan dagim matang ti prutas na pandaimpan iti usarag jilugan ti bigat at damay sa aman sanas nga nakatakkab ti kalugong hala kunak kadapada kurakot kayo kunak apaya nga para kada kayo dahi taparad di pasyente data na nagsiguro apo kapay nga natakkaban ti kalugong nalipatan da niya. Nala kayo kung nakajak amo ano yung nga talaga awon no inkurimod da kinasirib mat kunana tingkasta na apan na pinisi-pisi inwaras na kadagja kakadwa na tapno basit la basol na nairaman da amin ya kunamo di maysa awan naramanak apo kunana apaya at di maysa mat sakbay nga dumanon kanya na di duwa nga kailgat kinan na nga duwan tap no kita kinurakot dala nga ruden sakbay nga dumanon na kurakot pa the same system niya haan ang pag-aangawan mila day jay mat ngam no dadto makakabsat ito gamin di pangrugyan na kat matesting mo di puso no na interes ka launay ka dagitoy iso nga narigat ka pumusay gatang ka nga gatang nagbabakid nga lugan nakaado nga lugan na ibaga ni Apo Diyos nga matay, ay talaga ama di atari nam, mananam mo pa'y talugan mo nga nagado. Mananam mo pa'y tanagnato asweldom. Mananam mo pa'y takabarbaro nga balay mo. Di nga no daduma, di attachment tayo. Haan nga dakes ti sanikwa, ngam di sobra nga panagayat, di attachment tayo kadagito, iso ti mangirurumen kada tayo. Nya? Dahil tini ko na nagpintas, daytoy tao, haan mga nagtaktakaw, haan nga nagkikamkamalala, haan nga nagswit-switik, dinayaw na dana ng kinitatang na. Idi kunanan kailakom ti sanikwamon, ited mo kadagiti na panglaw, madin, nagbaliwen. Madin jiri na nagalulud-udin nga nagawin. Pimanaw taapay nakababa ng launay. Kada tayo kakabsat at isungarod nga ti tema tayo tat nga taon gifted to give. Naparaburan nga agiburay. Isong ano naparaburan ka hanga dakes ti parabor agyaman ka kini Apo Dios kaday ta nga parabor ipari namot kadagiti ka arubam nga pinaraburan mo ni Apo Dios isuda babaen king ka. Tingarod nagsakit aglablaban kas anong garod mo nga paraburan kin ibingayan di kabsat mo nga nagpigsa ngam agsalsalong kape naglinis ta kukuna di pay mainitan kakaasi ka nga gibilbilag han nakatulungan santo ikam na talo salop ka na talaga ang amade
Talaga ang madidya panunot tayo no kasi ngam isuman ti karit na. Isuman ti awis na. Ngayon ka man paraburan. Isuman ti awis na nga DJ, uri di tao nga hammo nga kaalaan ken hammo nga kaikayat ka, isuman ti ing kasagutan. Dagiti mang dadadael king ka, dagiti mang chismis kanyam. Apo, ilakok ti tallo kaban apaya innak ited kin ni kumari nga mang daddadael ka. Ay apo talaga ang sakit ata ulo. Sana di man nangited mo daddadaelen na kay ibagbaga na nga suberbiyada ka samo apan ikan laman no kas ano. Agsikat to nga tati parokya tayo no kalpasan datoy na santon a misa ka maysa agilakos sa ni kuana ga apan nyo iwarasan. Di tana, jak to makimismisan tanga simbaan kung naka nga daduman, mangiruruman kung nga tanya. Ngam ti apo ti awis na ibagbaga na laeng ditoy, anya ka di ti pilyon tayo iti biyag, ti umuna nga maibasa, nagpintas ti imbaga na, anya ti pinili na, haan nga kinabanang, haan nga kinasa pintas, kinasirib. Wisdom, anya ti wisdom gamin, pan nakaammo ti pudno, pan nakaammo kin ni Apo Diyos. Kadito yung madating ibanghelyo tayo, anya mo ti ikarkarit na, haan adakes ti sanikwa. No ammom nga iburay, ammom nga usarin day tanga sa nga sanikwa na pintas. Haan nga dakes ti adda-adal na. No ammom nga iserbi day tanga adal, isugarod nga naparaburang ka, tapno iburay mo. Haan nga dakes ti adda talento na, nasayaat. Daytang rod nga talento o sa tapno maparaburan mo't ni kabsat mo. Tidakes na no tinagikwam amin, no binukudam amin. No haan nga maparaburan ni kabsat mo, dito'y tayo, baka no guyodin na tayo ito, baka hantay tumagunod tibiyag nga agnanayon. Awisan na tayo, nga mang parabor kadagiti kakabsat tayo, babaan dagiti grasya nga naawat na kada tayo. No aramidam daytoy maidaydayaw tinagan ni Apo Dios. Anya ti magungguna na kunana. No panawam ti pamilyam sanikwam nagannak mo. Makagunod kanto ti adu nga anak, adu abalay, makagunod kanto adunto parabor ti agsubli kanyam. Imbaga na. Nya ken iti maikadwa nga biag sigurado kukwam to makipagtagi ko kanto ti biag nga agnanayon. Ipadoyak-yak tayo di pamati. Mamati ak iti may sa Diyos. Ama aman nakabalin amin. Tilangit ken daga. Ken kadagiti amin a makita ken di makita. Ken iti may sa nga apo ana Jesucristo. Bugbog tong nga anak ti Diyos. Nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtao di ti Diyos. Silaw. Napaypay so a Diyos na nagtao, dinapaypay so a Diyos, nayanaksan na naparswa. Diyos sa kasmetlaing iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakaisalatan tayo. Imulo nga naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina, iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamat ana ilan sa iti cross gapo kada tayo, idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlo nga aldaw, kas palawagen dagiti na santuan a surat, imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen a sidadayag, tapno okumen na dagiti sibibiyag ket dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biag, iso agtaw iti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propeta. Mamati akmet ti Iglesia amay maysa, Santa, Katolika ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti may sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Ammo tayo anarigat ti sumurot, ken mangaramid kadagiti bilbilin ti Apo, isot gapuna nga agpakumbaba tayo, ket dumawat tayo iti tulong na,
tamagunod tay kumadagitoy, babaen ti natudyo nga panagtungpal tayo ken kuana. Si papakumbaba tay nga rod nga umararaw ket kuna tayo, Apo pakiranuden na kami iti biyag nga agnanayon. Apo pakiranuden na kami iti biyag nga agnanayon. Apo, ikam ti pigsa, sakripisyo ken ayat dagiti amin amang isaknap, iti naimbag adamag ti pagarian, tapno babaen ti sao ken aramid masungbatan, ken maiturong da amin dagiti tattao amang ituntun ti dalan nga agturong ti agnanayon a biag. Dawaten mi ken ka Apo. Apo pakiranuden na kami iti biyag nga agnanayon. Apo, masursuro ken maamilis kuma dagiti mangiturturong ti pagilyan mi, ti pudno a kaipapanan ti panagserbi, ken silulukat ti puso da amang trabaho kadagiti namnamaen da apakimbagan ti kaadwan. Dawaten mi ken ka Apo. Apo pakiranuden na kami iti biyag nga agnanayon. Apo, ited mo kad ti kaasim ken tulong mo kadagiti amin nga agbibiyag, babaen ti bunga ti daga, danum ken dadumapay akita ti pagtrabahuan, tapno babaen dagiti linget ken sakripisyo da, saan mo kad nga awanen ti kakaisuna a nabatbati a pagbibiyag da. Dawaten mi ken ka Apo. Apo pakiranuden na kami iti biyag nga agnanayon. Apo, silawam dagiti panunot mi, tapno kanayon mi a panunuten, ken aramiden dagiti makapagragsak, ken makatulong iti padami a tao, kasmeten ti bukod mi abagi. Dawaten mi ken ka Apo. Apo pakiranuden na kami iti biyag nga agnanayon. Apo, ipariknam ti asi ken ayat mo kadagiti nakakaasi nga anak mo. Dagiti masakit, nadidigra gapu ti gubat, layus wenno bagyo, tapno addulatta dagiti tattao amang ted iti tulong kadakwada. Dawaten mi ken ka Apo. Apo pakiranuden na kami iti biyag nga agnanayon. Apo, ipaay mo kadmet alak aminen dagiti amin apimusayen akakabsat mi, ti agnanayon a biag nga inkari ni Apo Jesus kadakwada. Dawaten mi ken ka Apo. Apo pakiranuden na kami iti biyag nga agnanayon. Iti na isang sangayan awagas, agulimag tayo, tadawaten tayo, met dagiti bukod tayo nga intensyon. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Karagan tayo met dagiti pimusayan ng runa ti kararwan ni Conrado Balubayan. Kumararag tayo. Apo pakiranoden na kami iti biyag nga agnanayon. Apo adtoy dagiti kararag mi, adupay dagiti saan mi amaibkas ken ka, ngem ammumi nga ammom dagitoy akasapulan mi, ket dawaten mi amin ida itinagan ni Jesus sa Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Idatun mi ken ka sagot mi anano mo, magyaman mi ken ka managparabur nga ma, awatem idan, daytoy tinapay pasan
kinadungong Ama. Idaton miken ka Apo, ragragsak mi ata daon, pagyaman miken ka managparabor nga Ama. Awatem ida, daytoy tinapay pasantuem kuma, ken daytoy arak nga ita-idaton miken ka, ket sa pela kumatamay karina iti padaya, apang supapak mi kinadungong Ama. Daytoy tinapay pasantuem kuma, ken daytoy arak nga ita-idaton miken ka, ket sa payla kumatamay karina iti padaya, apang supapak min kinadungong Ama. Kumararag tayo kakabsatap na tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awatin na kuma, dagitoy daton kadagita imam, kit may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan ng iglesia na. Apo awatem kad dagiti karkararag mi ket nangruna unay daytoy daton mi. Tapno daytoy santa mi sa arambakan mi asipapasnek ipan na kami iti gloria ti langit gapu ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. Adadanan sa tagay iti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May kari kitrumbeng. Pudno unay may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin kat agnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Taiso gapo ti panangaasi na iti tao ana egamer iti damka kinayat na tinagpakumbaba. Pinaiyanak iti berhen nga ina, ket babaen ti panagtutuok na inispal na kami iti patay nga awan tongpal na, ket babaen ti panagungar na, imparabor na kadakam ti biag nga awan inggana, anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti panakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo ti Apo Dios ang iti amin apaswa, di langit ken dagat
Ngunay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi ngarod ti ipaay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam ket ipaay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asiaayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy di kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungan, inakami salakan, manubot sa ngalubungan. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungan, inakami salakan, manubot sa ngalubungan. Iti ngarot panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo a maikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami a makirano iti bagi ken dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na ana Diosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santos. Isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, amangitantan ok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy megan ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Mararaw iti Ama, ket lulwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo.
bilangin. Item kadagang tiadaw ito'y di kanelmi, di ba tinayon nga aldaw wakawanem, dagiti basbasulmi, kasmet kuma, iti pamagawan mi, kadagiti met nakabasul, kadagami. Inagamit baybayan nga umanlukot, iti suliso ket di salakan naka, iti nakis. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon ko malaeng, iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Jesu Kristo, anang isalakan kada kami. Kukwang tituray, iban nakabalin ken dayaw, iti ang nanayon na din, tuwag sarday. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kaya. Kapya. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalungan, mga asika, kada kami. Kordero ti Diyos ang mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika, kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, idem kada kang ti kapya, idem kad ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyag, imiti may salay nga sa mapaimbag tuntoy kararuak.
Pagikendara di Kristo asalakan in kamawatin asang kagimungan sapay taiti daytoy apanangan in kamagunon kapyat sa ngalubungan ni Kristo Jesus, anak mo ang nasudi, inainda to, daraken baki, din kam awaten piksaya ken talingen bagi kendara ni Kristo asalakan in kamawaten asang kagimungan sapay taiti daytoy apanangan in kamagunon kapyat sa ngalubungan nadaega saklang mo in kam umaside naitep asilaw tibiyag in kam isege tuy si bubo kelabiyag ken kaitali bigat ken lulwa in kam paepe bagi kendara ni Kristo asalakan in kamawaten asang kagimungan sapay taiti daytoy apanangan in kamagunon
sa ngalubungan. Kumararag tayo. Apo, tartaraunan na kami itinasantuan abagi gandara ti anak mo. Ipaay mo kadi, tairanod na kami itinadyosan abiyag na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso magipagbiag ken magipagarikan ka ititimpuyog ti Espiritu Santo. Diyos ngagnanayon nga awan ti hinggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo tawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti man nakabalin a Diyos, yadayo na kay kuma iti amin na pagdaksan, ket ipaain na kada kayo asi aayat ti pammagasat na. Aramiden kuma ti Diyos asi aanugot dagita puso yo kadagiti paltiing na tapno mapno kayto iti ragsak adi agresat. Addaan kay kuma itinasantuan a kinamanakem, ket tongpalin nyo akan kanayon dagiti bilin ti Diyos, tapno makipagtawid kay tumet kadagiti sa santos. Ti pamendisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati kumangag nanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Ato'y kam amin, O Maria, siraraem dito'y saklaan mo, daytoy apang kablaw miken ka, dengem inanadong mo. Ato'y kam amin, O Maria, siraraem dito'y saklaan mo, daytoy apang kablaw miken ka, dengem inanadong mo. Ave Maria, O Maria, Reyna ti langit ken daga, ti puso na kem ka